Pernahkah Anda sendirian di rumah saat malam tiba dan tiba-tiba telinga Anda menangkap bisikan samar? Atau mungkin di sudut mata, Anda melihat bayangan melintas yang lenyap begitu Anda mencoba melihatnya langsung. Sensasi merinding, bulu kuduk berdiri, dan pikiran tentang hal-hal gaib mungkin langsung melintas di benak Anda. Kita semua pernah mengalaminya. Tapi, bagaimana jika hantu yang Anda dengar atau lihat itu sebenarnya diciptakan oleh otak Anda sendiri? Mari kita selami misteri persepsi yang menyesatkan ini. Fenomena yang kita alami ini, meskipun terasa menakutkan, seringkali adalah bentuk halusinasi ringan. Halusinasi didefinisikan sebagai persepsi sensori yang terjadi tanpa adanya stimulus eksternal yang nyata, yang bisa melibatkan pendengaran, penglihatan, penciuman, peraba, atau perasa. Halusinasi pendengaran, seperti mendengar nama Anda dipanggil padahal tidak ada siapa-siapa, adalah yang paling umum. Sementara halusinasi visual, seperti melihat bayangan bergerak di tepi pandangan Anda, juga sangat sering terjadi. Penting untuk dipahami bahwa pengalaman-pengalaman ini tidak selalu mengindikasikan gangguan jiwa serius. Banyak dari kita mengalaminya sesekali, dan ini adalah bagian dari spektrum pengalaman perseptual manusia. Contoh lain yang sangat akrab adalah ketindihan atau sleep paralysis. Ini adalah kondisi di mana Anda merasa lumpuh total, tidak bisa bergerak atau berbicara saat baru bangun tidur atau hendak tertidur. Seringkali, kondisi ini disertai halusinasi yang sangat hidup. Anda mungkin melihat sosok menyeramkan di kamar, mendengar bisikan, atau bahkan merasa ada yang menindih dada. Secara ilmiah, ini terjadi karena otak Anda sudah mulai sadar, tetapi tubuh Anda masih dalam fase kelumpuhan normal yang terjadi selama tidur REM, fase di mana kita bermimpi. Otot-otot Anda mati rasa untuk mencegah Anda bertindak dalam mimpi, dan ketika Anda terbangun sebelum kelumpuhan itu hilang, mimpi seolah bocor ke dalam realitas sadar Anda. Sensasi ditindih atau melihat sosok adalah interpretasi otak Anda terhadap kondisi fisiologis ini. Lalu ada halusinasi hipnagogik dan hipnopompik yang terjadi di ambang tidur dan bangun. Ini adalah saat otak Anda belum sepenuhnya online atau sudah mulai offline, membuatnya sangat rentan terhadap noise internal. Anda bisa melihat objek yang terasa sangat nyata sebelum tertidur atau mendengar suara aneh. Ini menunjukkan bahwa kesadaran kita bukanlah tombol on-off. Ada kontinum di mana otak kita terus-menerus memproses, dan dalam transisi ini, ia bisa menciptakan pengalaman sensorik dari dalam dirinya sendiri. Mengapa otak melakukan ini? Jawabannya terletak pada kecenderungan bawaan otak untuk mencari pola dan makna. Fenomena seperti pareidolia adalah buktinya. Kemampuan kita melihat wajah di awan atau bentuk binatang pada buih kopi. Ini adalah bentuk spesifik dari apophenia, kecenderungan yang lebih luas untuk menemukan koneksi bermakna di antara hal-hal yang tidak berhubungan atau data acak. Otak kita adalah pencerita ulung, selalu berusaha membangun narasi yang koheren dari informasi yang ambigu. Secara evolusi, kemampuan ini sangat penting untuk bertahan hidup. Nenek moyang kita yang terlalu paranoid, yang mengira setiap gemerisik di semak adalah predator, lebih mungkin selamat daripada yang mengabaikannya. Ini yang kita sebut Hyperactive Agency Detection Device, HADD. HADD adalah modul kognitif yang membuat kita cenderung mengaitkan peristiwa dengan keberadaan agen yang berniat, bahkan jika tidak ada. Jadi ketika Anda sendirian di rumah yang gelap dan sepi, dan mendengar suara derit atau melihat bayangan yang tidak jelas, otak Anda yang diprogram untuk mendeteksi ancaman akan cenderung menginterpretasikannya sebagai sesuatu yang hidup atau berniat, bahkan jika itu hanya pipa yang berbunyi atau pergeseran struktur rumah. Ini adalah false positive untuk kelangsungan hidup. Dalam kegelapan dan kesunyian, saat input sensorik eksternal minimal, otak tidak pasif. Justru, ia menjadi hiperaktif secara internal. Otak adalah mesin prediksi yang terus-menerus membandingkan ekspektasinya tentang dunia dengan data sensorik yang masuk. Ketika tidak ada cukup data dari luar, otak akan memberikan bobot lebih besar pada prior atau ekspektasi internalnya dan mengisi kekosongan tersebut dengan kreasinya sendiri. Ini bisa berupa suara, bayangan, atau sensasi kehadiran yang terasa sangat nyata. Neurotransmitter dopamin juga memainkan peran penting. Keseimbangan dopamin memengaruhi bagaimana otak menentukan salience atau seberapa menonjol suatu persepsi. Ketidakseimbangan dopamin dapat membuat noise internal otak terasa sangat nyata dan bermakna. Selain itu, default mode network (DMN), jaringan otak yang aktif saat kita beristirahat atau melamun, dapat menjadi hiperaktif dalam kondisi minim stimulus. Hyperactivity DMN ini dapat menyebabkan aktivitas internal otak disalahartikan sebagai sinyal eksternal, memunculkan halusinasi pendengaran atau visual.
Jadi, hantu yang Anda rasakan saat sendirian bukanlah entitas dari dunia lain, melainkan produk dari otak Anda yang luar biasa kompleks dan adaptif. Ini adalah noise internal yang diinterpretasikan sebagai sinyal oleh mesin prediksi paling canggih di alam semesta, otak Anda. Memahami mekanisme ini bukan untuk menakuti, melainkan untuk memberdayakan. Ini mengubah pengalaman yang menakutkan menjadi jendela menuju keajaiban pikiran manusia. Jika Anda pernah mengalami hal serupa, jangan ragu untuk berbagi cerita di kolom komentar. Suka video ini jika Anda menemukan nilai di dalamnya dan berlangganan kanal Sisi Menarik Dunia untuk lebih banyak misteri yang dibongkar secara ilmiah. Mari kita terus menjelajahi sisi menarik dunia, termasuk yang ada di dalam diri kita sendiri.